Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. President. Before the break, we were discussing about how long the disappearances at the ministry continued. And my question now is, did the disappearances continue when Nguyen Chia was in charge of the ministry? ខ្ញុំសូមឆ្លើយតនៅសំណួរនេះមុនមិញក៏បានឆ្លើយមួយសារដែរតែវាពេលដែលនួនគៀគាត់មកទទួលការងារនៅក្នុងទីកសាំបីនេះការបាត់បង់កម្លាំងបន្ថែមក៏វាមានការស្ងប់ស្ងាត់ទៅវិញក៏អ្នកដែលមករួមធ្វើការងារក្រៅសិតតែមនុស្សទៅមកថ្មី ដល់ចឹងអ្នកដែលបាត់បង់ទៅនោះគឺថាគេដកទៅណាមួយណាខ្ញុំអត់ដឹងតែដល់អ្នកថ្មីមកនោះគេថាការបាត់បង់សម្រាប់អ្នកថ្មីទីនេះដូចជាមិនឃើញមានអីដែលបាត់បង់បន្ថែមទេនេះតាមការដែលខ្ញុំចាំបានសូមអរគុណ To clarify on this matter, Mr. President, with your permission, I would like to read to the witness an excerpt from his interview with the investigators, document number E3438, and the English ERN is 00375876. The Khmer ERN is 00373436. French ERN 00426433. On this page, the witness was asked the following questions. I quote, until when this policy was implemented? The answer was, this policy still existed, even though Nguyen Chia did not want us to talk about the separation between new and old people, and the disappearance still continued. End of quote. Now, Mr. QN, in your interview with the investigators, you gave this answer, and today you say that when Nguyen Chia was in charge, there were no more disappearances. Can you clarify on this point, please? បានក្នុងន័យថាមុនគៀដែលចូលមកទទួលនៅក្នុងទីកសាំ3នេះវាជាទិដ្ឋភាពតែបាត់បង់កម្លាំងក្នុងកសាំ3នេះទៀតនេះវាអត់មានទេតែជាការលឺការដឹងពីក្រៅៗខ្លះហ្នឹងនៅមានដូចថា វាដឹងជាសភាពខាងក្រៅយ៉ាងម៉េចតែវាលឺថានៅនេះគេដកនៅនោះគេដកបញ្ហានោះគេលឺតែការឃើញថាដកជាក់ស្ដែងអាហ្នឹងអត់បានឃើញទេតែពាក្យថាដកនៅនេះថាគេដកចេញមួយកន្លែងនេះនេះគេថាដកចេញកន្លែងនោះពាក្យនេះនៅមានបាទអញ្ចឹងបានថាខ្ញុំបច្ចៈវិញថាពេលដែលនួនជាមកនោះគឺថាកន្លែងខ្ញុំអត់មានបញ្ហាទេតែដល់ខាងក្រៅនោះវានៅទិដ្ឋភាព នៅលឺនៅដកនៅនេះដកនោះអីជាទិដ្ឋភាពខាងក្រៅតែជាការដែលខ្ញុំទៅឃើញផ្ទាល់នោះខ្ញុំអត់បានឃើញទេអានេះជាការស្ដាប់ការដឹងការលឺពេលហ្នឹងការឃើញមិនបានឃើញទេសូមអរគុណ
Can you tell us which offices these other people refer to? តើនៅមន្ទីរណាខ្លះដែលលោកនិយាយថានៅមានបន្តការបាត់ខ្លួននោះខ្ញុំចាំមិនច្បាស់ទេតែគាត់ថានៅក្នុងក33នោះក្រៅពីក33ទៀតគឺថាវាមានមន្ទីរដែលជុំវិញរបស់ក្រសួងនឹងច្រើនទៀតតែអញ្ចឹងគេអ្នកដើរហើយច្រើនហ្នឹងគេតែចេញចូលទៅមន្ទីរនេះមន្ទីរនោះគេដឹងរឿងហើយដល់ខ្ញុំអ្នកដើរហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងទេអត់ដឹងចំណុចទៅកន្លែងអញ្ចឹងតែអញ្ចឹងឮការនិយាយអីពីគេទេនេះខ្ញុំសូមជូនមតិប៉ុណ្ណោះThank you. I would like to move on to a new topic that my colleague already mentioned. The defrocking of monks. Can you tell us when this happened in your village? The defrocking of monks and the sending of them to work camps. បាទខ្ញុំសូមឆ្លើយសំណួរនេះបើគិតមកដល់កាលពលាដែលខ្ញុំកំណត់ឲ្យខ្ញុំកំណត់មិនបានទេតែគាត់ថាមុនដែលខ្ញុំចេញពីភូមិនេះតែការផ្សឹកប្រសងនោះវាជាការផ្សឹកមុនធាននុនលចូលបាទពោខ្ញុំជម្រាបជូនថាគុំខ្ញុំនោះវាក្នុងឯកសារមានខ្ញុំបញ្ជាក់ហ៎វាជាតំបន់មួយសម័យនោះគេហៅថាជាតំបន់ប្រទេសបតុងបាទទីងតុងពីថ្ងៃធាននុនលនៅទៅធ្វើប្រទេសនៅក្នុងប្រទេសវាចេញដើរល្បាតទៅតែដល់យប់ខាងបដិវត្តនឹងចូលមកក្នុងភូមិនឹងវិញដល់អញ្ចឹងសភាពការដែលផ្សឹកផ្សំគឺថាមុនពេលនឹងដែលទាហាននោះនាំទាន់ចូលនោះគឺថាបដិវត្តនៅនឹងគឺពេលនឹងគេផ្សឹកគេមានការផ្សឹកផ្សំគេហាមគាត់មិនឲ្យបួសមិនឲ្យអីនោះគឺថាមានតែដល់ទាហានរុណលចូលមកទៀតអ្នកបួសនោះក៏ចាប់បួសវិញដែរក៏បួសវិញដែរតែដល់ទាហាននោះចាញ់ទៅពួកនេះទៅសឹកវិញទៅសឹកវិញនេះជាកាលបរិឆេទពេលវេលាអីខ្ញុំមិននេះតែគាត់ថាកាលដែលខ្ញុំនៅខ្ញុំមិនទាត់ដកខ្លួនចេញមកធ្វើបរិវត្តហ្នឹងគឺថាខ្ញុំជួបទស្សនវិជ្ជាហ្នឹងនិងសភាពការនៅក្នុងភូមិខ្ញុំអញ្ចឹងសូមអស់មតិAnd do you know who ordered these monks to leave the monkhood? ខ្ញុំសូមឆ្លើយការហ្នឹងការបញ្ជាមកពីណាមិនដឹងទេតែគ្រាន់តែអ្នកដែលធ្វើបដិវត្តន៍នៅក្នុងភូមិខ្ញុំហ្នឹងដែលគេមើលខតទៅនៅក្នុងភូមិខ្ញុំនោះគេអ្នកបញ្ជាឲ្យសឹកតែជាការមានឯកសារឲ្យមានប័ណ្ណបញ្ជាឲ្យពីថ្នាក់ណាទៀតខ្ញុំអត់ដឹងទេគាត់ថាឃើញការដែលលោកសង្ឃទៅបានសឹកដោយពួកអ្នកនៅខាងអរេឃុំខ្ញុំហ្នឹងសូមអរតិចនោះAnd did this person say why the monks had to be defrocked? បានពន្យល់ដែរទេថាហេតុអ្វីបានជាត្រូវផ្សឹកព្រះសង្ឃនោះខ្ញុំសូមឆ្លើយថាការយល់ដឹងពីរឿងផ្សឹកព្រះសង្ឃអីនេះខ្ញុំ
đôi chia mặt bàn xoay vô lấy thế còn là thà quả nắng che thật kết hôn ai thà cái áo sập sang ai ấy có dương mình hiện chụp tua hiện hiện ấy đấy là thà hiệu quả thời sắc anh nó khang kia đẹp sắc dương về bị chia chốn dương ọt hiện này dây đây ấy bị đứng nâng thế thà vừa từ tam tầm na để hiệu quả không sập và dương về mình chẳng việc tự tan tâm nào chẳng tới ra chẳng vì riêng thà cài vô là luôn anh rồi mới có ban riêng vì riêng từ từ đây ai dụ bài khả năng thà thì mình ao nơi cho mô vị chơi chắc nhom ăn bàn vô đằng ấy chẳng được rồi xong âm tiền thank you. I will come to the last topic of my questions. And for this, I would like to know when you got married. Was it during the Democratic Cambodia regime? Vì chẳng như thật tăng phí ni tăng phí nhóm chụp cho nó cạn mà thật nhóm tự riêng nơi nơi tạm phụng đàn thay nó thế này nhóm và nơi không sắc nhóm ạc ạc nế thế ạc bàn riêng ấy thế vì thật luôn mối đời xa thật khi sẵn kriêm chẳng về bà miền bà bôn cầu này chứ chắc có chết tại mình prom riêng tới đó chắc có dụ cân là chẳng nữa đặc nhóm tự bàn miền bà bôn miền ấy nó cứ thật nhóm nơi tự tu nghiệp chậm nơi sai phụng đại nó đây, xong miệng tiện luôn. Can you specify the time? Was it before or after 17th of April 1975? Ngày tì đập thầm pi khai mê sa chnam pom roi chet sa pram rư go kroy pi nung đại lục rư ban riệp a pia pi pia no. Nhóm do một chiếc cái lấy thờ cả đi vào bia bì bia nhóm nó cứ để nhóm một chiếc mình thành nơi hàng tạm xài phẩm đá nó cứ bị để nhóm đọt luôn trên bì nông bình hơn là chẳng mà kịch nắm ở chỉ buồn và buồn rồi bẹt bẹt bay như thế là mà nhóm kịch luôn nhóm bọn nhóm đang thờ ta mà dụ cả bọn nhóm hai chiếc nhóm mà dụ mà phải một phần và dụ nhóm xám sắp của sang nhóm mà phải một phần và bàn thì xong âm tiền rồi. Thank you, Mr. Q, and I have no further questions. And thank you very much for answering all my questions. I wish you a safe journey back home. Xin lỗi bọc nhầm từng ó hơi xong ở lục bờ trở lọp từ lâu than với những đôi sự vật hiệp xong ở quân lục thiên. Quân. Lục thầy chỉ cầm biết xin lỗi số đó. Xã thầy đồng ý. Xong chơi lục chỉ cầm dòng mắc là với anh. Oui, Monsieur le Président, juste une petite question. Monsieur le témoin, est-ce que, à votre connaissance, il existait, pendant la période du Cambodge démocratique, des services identiques à celui dans lequel vous avez travaillé au ministère de la Propagande? Est-ce qu'il y avait d'autres services qui étaient en charge d'écouter les nouvelles internationales et de les transmettre? អន្តរជាតិសុំទោសហើយនឹងបញ្ជូនបន្តនោះខ្ញុំសូមឆ្លើយផ្នែកដែលឡាយទៀតដែលក្រៅពីផ្នែកខ្ញុំក្នុងការស្ដាប់ដំណឹងអីនោះគឺបើក្រៅពីក្រសួងខ្ញុំនោះខ្ញុំអត់ដឹងទេតែបើក្នុងក្រសួងរបស់ខ្ញុំខ្ញុំគាន់តែដឹងថាគេមានផ្នែករបស់គេមួយគេស្ដាប់ ជាវិទ្យុស្ដាប់ជាវិទ្យុជប់ផ្សាយសម្លេងហ្នឹងដល់អញ្ចឹងតំណែងដែលខ្ញុំបញ្ជូនទៅអាហ្នឹងខ្ញុំមិនយល់ជ្រៅអីខាងហ្នឹងតែគាត់ដឹងថាគេយកទៅផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយនឹងការស្ដាប់របស់គេតើវា
miền tầm năng ấy nó về kịp xài một đôi khi nó ta hàng dương nó giang mấy hàng sạp nó giang mấy nếu khi ông còn là đăng văn đăng bài và bờ cầu pi không có xuống khi mặt đăng tiệt thế. Si j'ai bien compris ce que vous avez dit aujourd'hui, il semblerait que ce travail ait nécessité un matériel tout à fait particulier et des personnes disposant de compétences tout à fait particulières. Donc, je répète ma question, est-ce qu'à votre connaissance, il existait d'autres matériels de ce même type disponibles à Phnom Penh? Et est-ce qu'il y avait d'autres personnes disposant des mêmes compétences à Phnom Penh? Ou est-ce qu'à votre avis, votre service était le seul capable de, d'effectuer de telles prestations? Nhông con đã đăng trâm thà kỳ miên dâu mà xin mà cướp mà ơ nhông thử. Chỉ mà xin là bài tù phùm năng đài, ảm xin ông ấy lấy nhông. Và chắc nhông con là kết thà xâm nô lô kẻ cọp xuống nhông. Nhông con kết thà hai chỉ miên cả lại xây tiết tác nhông mình đăng. Bộ miên mà xin nó dâu mà ơ nhông thử. Nếu nhông chùm đẹp chùm bằng năng. Est-ce qu'à un quelconque moment de votre travail au sein du ministère de la Propagande, vous avez eu connaissance de liens existants entre le ministère de la Propagande et, par exemple, le ministère des Affaires étrangères? Vì môn máu khi ông ọt mẹt đăng ấy tổng thơ. Mình đăng miệng ca thì mẹt nó cái giang mây thế. Tại vì là xùm nuôi này lực lắm. Trong khoảng ta kết thơ vì là trong cây riêng chanh nắng. Riêng chanh vì phụng bây nắng. Miền cầm lăng vì xuân cao bộ tế. Và chút mà áo ấy nó lại khi ông nó bị bệnh nhẹ nhờ. Tại chứ mùa ấy khi ông ọt sổ lấy. Đăng khẳng khẳng lê kê bà chút máu. Và qua lại khác bật thiên này lại khi ông nói khi ông ọt đăng và xuống tham mô bị khác và xuống ca bỏ tì. Nếu đăng bàn phần đăng bì trong cái bật rịp tránh bì phần bình mà. Je suppose que parmi les nouvelles internationales qui étaient écoutées et qui étaient retransmises, un certain nombre devait concerner des déclarations faites par exemple par M. Khieu Samphan lorsque celui-ci s'adressait par exemple à des chefs d'État étrangers. Est-ce que vous savez si votre service transmettait certaines informations à, au présidium de l'État, à M. Khieu Samphan? Nhóm bà mau chỉ phải xa bỏ tí nóng khi ban mà trầm thư chỉ đặt sản phẩm đang bị chênh tới cả dù đang được làm xa nóng nhóm ạ đang. Tại còn là thà ai cái xa nóng bị chút mất nhóm hói. Nhóm thư ai cái xa nóng bị chạp chênh xa tới nóng nhóm thư khi bàn thư. Tại chỉ làm xa ấy nóng nhóm nóng cạp xa bị chênh to nóng làm xa nhóm ạ dù ạ đang tổng hòa. Xong mềm tệ nóng.
Une dernière question. Est-ce que, monsieur le témoin, au cours de votre activité au ministère de la Propagande, vous avez à quelconque moment entendu parler de monsieur Ouyoun? Et quand vous avez entendu parler de monsieur Ouyoun, est-ce qu'on vous a dit si monsieur Ouyoun était un traître? Đăng ban ta lưu ta chmua bà nâng hai ca nghe ấy tức ốc nhóm ọt đăng. Hai ca khơi có ọt đại khơi. Xôm ọt mất tiêu. Avez-vous entendu dire que certains membres du ministère de la Propagande avaient pu se suicider? Bộc lực nơi cơ xuân khô sna ca nô miên thuốc ạ tạc hiệt đại tế. ចក្រមអត់បានដោយសារថាដូចធ្លាប់លឺដូចអត់ហ្នឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ត្រង់ចឹងថាដូចធ្លាប់លឺដូចអត់ដែរខ្ញុំបញ្ជាក់ត្រង់ចឹងថាដូចធ្លាប់លឺដូចអត់ដែរចឹងថាលឺក៏ថាអត់ក៏ថាអត់ក៏ថាអត់ក៏តែសំនួននេះលឺមកហាក់ដូចជាដូចផាប្រហែលនេះដល់ចឹងយកជាការអត់ក៏ខ្ញុំសូមថាខ្ញុំអត់ចងចាំកន្លែងនេះសូមអរទេវ៉ា. Je vous remercie, monsieur le témoin. Je n'aurai pas d'autres questions à vous poser. Merci. សូមគោរពអង្គសាមណការសូមគោរពលោកប្រធានហើយជំរាបសួរលោកQN ខ្ញុំជាឈ្មោះសុនអរុនខ្ញុំជាមេធាវីការពារលោកនួនជាខ្ញុំថ្ងៃនេះមានសំណួរមិនជាច្រើនទេសូមសួរលោកដូចតទៅនេះ. Trong ai xa lệch ơ bay lơ buôn hồi xám sắp rầm bay xung nô đại chạc rõm xâm cất ban xù từ lục hay lúc ban xài màu chạc rõm xâm cất vĩnh chạc rõm xù thả ta ca thơ sân bạc thông thông đại lục mình ban chô rùm nô miền ca chô rùm pi mà nô xâm khăn khăn đôi chìa khiêu xâm phón nôn chí yên xì
đại tỷ. Nhưng xong sau này xong rồi nè. Cả để thuê sản bát trong khăn khăn. Mình tên thân đặc nôm xinh xinh nhóm ọt bàn đăng tế hay xong bây tạc luôn nhóm. Các nhóm mình đại bàn thì châu rung sản bát là chỉ thông đông miền thân đặc nôm thông thông đại ọt. Hay là chẳng cả dù cả khơi cả đăng nhóm ọt đăng tế. Tại bậc nông của xuống nhóm bị xong bây tạc sản bát để trông trí thống bị lắc nhóm ọt bàn châu bác nhóm nơi càng nghe nhóm. Thôi cả năng về nhóm chia hạt chuyên tiết là chẳng cả để càng nghe ấy ở việc sản bát thông thông nó cứ thờ nhóm nó cứ thờ trời nơi mười càng nghe chỉ chạm bạch tràn chuyện nghệ đề miền cà phê quán chỉ mùi đây đây chỉ khách đáng thay chỉ bạn ở chuyến chỉ dụ có nó buồn nó kia tràn từ miền mục ấy trình từ thôi cả ai nhóm thì chả cứ một sợi bàn chèn từ nào mà nào thế nơi đường càng nghe nó tràn phải phải chung ấy đường xanh xanh cho một sợi bàn cho luôn thế chúng ông tiêu ở cún sum nô bát tó cái lăng mọc pil đài lục hôn nâm nhớ thưa ca khi mình đang thả cót miền thần nạ trầm nà tê không bạc hai ca bà chung cứ đắc nôm đòi hôn nấm tại cỏi phê chập hôn nấm hai dân giác bàn châu mộc chùm nô gọt nâng cỏi mộc mộc tiết nguồn chia có bàn mộc chùm nô dân giác sưu thả lúc trái thàn nguồn chia bàn mộc chùm nô dân giác vị chùm nô ní miền nây thà chùm nô thang cửa xuống bị bụi ấy hôn nấm một bóng có căn cửa xuống đó có chia không thể nào chia rót một trây và tạm ai cái xá ai dân giác có chia rót một trây đấy đó là hai nôn chia mà dân nô dân giác đó nghe không thể nào chia sẽ chia rót một trây và tạm lục đằng lục thọt thuộc ca trong nơi không cửa xuống nắng lục chia rót một trây cửa xuống khu sản ca anh chẳng rồi có chùm nô thuộc ở vầy vầy xình. Nhóm xong cháy xong nổ nế. Nhóm cả đăng vì cả bắt đầu phát nế. Nhóm còn đại khuyên thà vì đọ hụt nâm chân tớ dùn rát còn một tập tú dùn rát một thôi ca nơi nó bất nghệ chờ. À xong còn nhóm kết thà hai pe bị chung ấy nó kề bị chung kề sàn bạc ấy nó để cái thời hạ tới nó kề hai bên nó tới tới châu rúm cho mỗi kháng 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 sắc xa ập rúm nằng và kháng này kháng hun nó mới kháng còn miết là kusna cả là ấy đó cầu một tiết dồn ra nó có bạc tới chụp khơi sự cam phê một thời ca mà có khơi lục lục chia màu bình. Đó chắc nhau qua cái thà tầm nặng cả độc là nó mình đang tu này thì còn tập tu dòng mai dòng mấy tại còn là cam phê một quan đây một thôi cá nó khơi phật vì mũi tới mùi mỏ hay bắt mũi tới khơi mùi một tiền vậy đó chắc chia ca chặt tăng riệp rồi ấy khang khang lớn khi mặt đằng ấy tại còn là máu khơi cam phê chắc là đó đấy khi ông còn là chạy chạy bay tầm nặng chứ vì hun nó máu dồn dạt vì dồn dạt máu nôn chia tại còn là ca dùn rát đăng thà nghệ tập pi đấy bắt châu cái xuống pi này bắt châu là bán thứ cá cho mỗi khnề bán từ bắt chung ấy cho mỗi khnề đầu viên cái xuống pi đó để hụt nấm ọt đỏ hay nó dùn rát nó còn một tập tu ọp rum ấy nơi nông này nom ấy tại đó dùn rát trồng tiết hơi lâu nôn chiếc còn màu đào mỏ dùn rát nó còn lên khơi càng nghe nó màu tiền bạ màu nếu chỉ chụp loại bậc nhóm mà chuyện chun bàn còn nữa.
ពេលដែលហ៊ុននឹមគាត់នៅហើយគេដកហ៊ុននឹមទៅយុនយ៉ាតគាត់មកលៀបធ្វើការហ្នឹងលៀបធ្វើការក្នុងឋានៈគណៈគ្រប់គ្រងរដ្ឋក្រសួងហ្នឹងដូចគ្នាទេឧទាហរណ៍ថាថ្ងៃហ្នឹងធ្វើការអឺដូចថារាល់ថ្ងៃហ្នឹងមកធ្វើការពេញថ្ងៃពេញម៉ោងពេញអីយ៉ាងរាល់ពេលរាល់វេលាទេហើយចាំដល់នួនឈាមមកនោះជំនួសយុនយ៉ាតនោះ ថាតើធ្វើការដូចគ្នាទេពេញម៉ោងពេញពេលវេលាទេឬក៏ម៉ោងមកផ្លែនផ្លែតមើលនីអាយតិចតួចហ្នឹងឯងត្រឡប់ទៅវិញឬយ៉ាងម៉េចខ្ញុំសូមឆ្លោះហើយខ្ញុំគិតពីពេលហ្នឹងខ្ញុំនិយាយថាសកម្មភាពការងារដូចជាមិនខុសគ្នាទេ ខុសគ្នាទេព្រោះអានឹងដឹងខាងលើខាងលើនឹងគាត់រវល់យ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចតែគាត់ថាគាត់បានមកអើតមកហើយពេលខ្លះគាត់ទៅបាត់ទៅហើយស្អែកនឹងជួនអត់មកជួនខាងស្អែកឲ្យឃើញមកមកអញ្ចឹងទៅគាត់ទៅបាត់ទៅហើយដល់អញ្ចឹងការងារខ្ញុំខ្ញុំនៅតែការងារខ្ញុំគាត់ជួបខាងណាខាងណាខ្ញុំអត់ដឹងទេតែគាត់ថាខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពីខាងដើមមកថា វាប្រែប្រួលតែរឿងការហូបចុកដែលខ្ញុំនៅកន្លងមកទេពីខ្ញុំបានបញ្ជាក់ខាងដើមហើយហើយបាទឃើញសកម្មភាពប្រែប្រួលប៉ុណ្ណឹងទេនឹងការដែលរស់នៅក្នុងការងារហ្នឹងដូចមិនឃើញមានអីប្រែប្រួលច្រើនទេស្រាប់ថាផែស្ដៀងនេះឃើញបាត់ឃើញបាត់ដូចតែគ្នាបាទសូមអរគុណទេ ក្រោយពេលដែលចាប់ហ៊ុននឹមហើយអ្នកដែលចូលរួមបណ្ដោះបណ្ដាលជាមួយខ្ញុំក៏ត្រូវបានចាប់ខ្លួនជាបន្តបន្ទាប់ដែរសួរថាពាក្យថាចាប់លោកហ៊ុននឹមនិងអ្នកចូលរួមបណ្ដាលជាមួយលោកនោះបានចាប់ខ្លួនជាបន្តបន្ទាប់ដែរចុះពាក្យចាប់ថាចាប់នោះលោកចង់និយាយថាយ៉ាងម៉េចចាប់ ធម្មតាពាក្យចាប់នេះបើតាមច្បាប់ឬក៏តាមរបៀបខាងតុលាការក្តីខាងក្រសួងសមត្ថកិច្ចក្តីចាប់មានន័យថាគេដាក់ខ្នោះគេចងឬគេមានអាវុធមកនាំមនុស្សនឹងទៅតែលោកដឹងឬក៏លោកបានឃើញនឹងភ្នែក ថាចាប់ហ៊ុននឹមនឹងចាប់របៀបម៉េចខ្ញុំសូមឆ្លើយការចាប់ហ៊ុននឹមខ្ញុំមិនបានឃើញទេតែគាត់ថាគេមកយកគាត់ទៅក៏ខ្ញុំមិនបានដឹងតែដល់បាត់ច្រើនថ្ងៃពេកក៏គេតែសួរថាអី ក៏ទៅណាមកណាដល់ក្រោយមកគេថាគេចាប់ហើយដល់អញ្ចឹងខ្ញុំពាក្យថាចាប់ចាប់នេះគឺថាវាប្រើតាំងពីមុនមកហ្នឹងព្រោះការហ្នឹងចំនួនហ្នឹងថាខ្លះថាដកចេញទៅរៀនសូត្រទៅតែការពិតខ្លះគេចាប់យកទៅហ្នឹងតែគេដកចេញទៅគេថាគេអត់ប្រាប់ថាចាប់ទេតែគេដកទៅស្រួលហើយឲ្យទៅរៀនទៅគេដកលែងឲ្យមកវិញម្ដងដល់អញ្ចឹង ពាក្យនឹងនិយមនៅក្នុងច្បាប់អីហ្នឹងអានោះវាមិនយ៉ាងតែពាក្យភាសារបស់ប្រជាជនដែលទម្លាប់និយាយទម្លាប់ហៅហ្នឹងវាឲ្យទៅតាមភាសាតំបន់មួយមួយគេអាចខ្លះនិយាយចេះខ្លះនិយាយចោះទៅតែដល់នៃខ្ញុំនិយាយហ្នឹងក៏ក្នុងន័យថាបើចាប់ដកនេះទៅហើយបានគេថាលើកពីនេះទៅនោះហើយវាជាការចាប់យកចេញហើយវាដូរកន្លែងហើយដកពីនេះយកទៅនោះដល់អញ្ចឹងចាប់លើកមនុស្សនេះទៅនោះ ອາຈັງຈັບກໍຖ້າຈອງມັນຈອງອີ່ມັນດັງແຕ່ວີປຕີວີຮື້ກາຍຈັ່ງວີດູກາຍໃຫ້ນີ້ຂ້າງນີ້ຂ້ອຍຂ້ອຍບໍ່ຈຽດຈູມອັນປານນັ້ນເດແຕ່ດອຂ້າງອໍລູກອ້າຍໃນນິຍົມໃນອີ່ຈັ່ງມາທີ່ນັ້ນຂ້ອຍຂ້ອຍກອນດາໃນໄດ້ຈັບການນັ້ນເວມີຈານເດຄັນຖ້າອັງເຄຍຈັບເຄຍຄ້າຄືຫາຍໂຕຮຽນຄືອັດຖ້າຈັບຫໍດັ່ງລະນູນມີກໍຮ້ອຍພໍນັ້ນຂ້ອຍກວນເລືອກຕີຮໍເດ
Nếu chúng chun chia chia ở đây cả cho cắt để chúng đắng và
អញ្ចឹងក្នុងច្បាប់អីអានឹងវាជារឿងមួយនៅក្នុងសាក្រមអីគេថាការពាក្យពេចន៍នឹងឲ្យវាបានលាស់ត្រឹមត្រូវនេះខ្ញុំសូមជូនតិចបានប៉ុណ្្នឹងអរគុណលោកសាយថ្មីសំណួរបន្ថែមទៀតខ្ញុំសួរថា គេលោកសាក់សីបានឆ្លៃជំរាបទៅខាងចៅក្រុមសុំកិត្តថាគេបានបង្ហាញចម្លើយសារភាពរបស់ហ៊ុននឹមដែលគេចោទថាគាត់ជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងសេអ៊ីអាពេលនោះលោកសាក់សីផ្ទាល់បានឃើញចម្លើយសារភាពរបស់លោកហ៊ុននឹមផ្ទាល់ទេដែលលោកឆ្លៃជាមួយនឹងចៅក្រុមសុំកិត្តថាបានឃើញនឹងចម្លើយសារភាពនោះតែបានឃើញ ដែលបានឃើញឯកាលនៅធ្វើការក្តីដែលលោកមានជំរាបទៅតុលាការថ្មីថ្មីនេះថាពេលដែលឡើងទៅធ្វើអីសិក្ខាសិលាជាមួយនឹងយុនយ៉ាតបានអត់ទឹះរឿងប្រវត្តិរបស់ហ៊ុននឹមអីចឹងទៅតើលោកបានឃើញបានលឺបានឃើញផ្ទាល់អីចម្លើយសារភាពរបស់លោកហ៊ុននឹមនឹងទេ Khiêm xong Lòi nó xong đường Lục để bàn xuống mắt ta Xong đường ít Khẳng đám có bàn bạch kia tè Lại thạc chùm Lòi hãy nơi mình toàn Để thả cho bàn lo qua bài tiết chùm có bạch kia thêm Chùm lòi nít chìa cả đá xa nám Chùm mình bàn tới căn nóng đầy xong toàn hoài một khơi Nếu cái tài còn thạc nông chìa ông chung chứ Ông mà thả khang nạ thực ở đây còn nơi trắng còn lực thánh nó chia chầm lau và bao phun nấm ấy cho nó ăn nó bàn bàn tại ở từ khơi ai cả xa lâm xa nó giao mấy ở sập sai mà để ở khơi chuyện lẽ nó nơi nơi đồng đai nhóm nó còn bàn khơi thế và nó kiểm sông chủ nó tệ nó ចៅក្រុមបានសួរលោកបានឆ្លើយលោកបានឆ្លើយថាចំនួននោះខ្ញុំគ្រាន់តែដឹងថារវាងភូមិភាគបូពីនិងនិរដីមានបញ្ហាតែខ្ញុំមិនដឹងថាខាងណាចាប់ខាងណានោះទេតែជាទូទៅអ្នកមកពីខាងបូពីគេមិនសូវទុកចិត្តនៅទេហើយច្រើនរឹសមនុស្ស មកជំនួសការងារវិញគឺមកពីភូមិភាគនិរដីសូមលោកសាក់សីបញ្ជាក់ជូនតុលាការអំពីហេតុផលដោយពាក្យខាងលើនេះផងថាហេតុអ្វីបានជាដូច្នេះបើលោកដឹងច្បាស់លាស់ការផ្លាស់ប្តូរនេះតើចេញពីបញ្ជាពីថ្នាក់ណាមកឬភូមិភាគទាំងពីរនោះគេយល់ព្រមគ្នាដើម្បីផ្លាស់ប្តូរគ្នា ខ្ញុំ សូម ឆ្លើយ សំណួរ នេះ បន្ថែម នឹង ចម្លើយ ដែល ខ្ញុំ បាន បញ្ជាក់ មក ហើយ ការ ចាត់ ចែង ខាង លើ ខ្ញុំ មិន បាន ដឹង ទេ តែ គ្រាន់ តា ជា សកម្មភាព ជាក់ ស្ដែង ដែល ខ្ញុំ រស់ នៅ ខ្ញុំ រស់ នៅ để miền rùm biển bên đông bên đà hàng và chạy cái tia tầm bầu nắng trong khơi sắt tại bộ biển nắng trong ban một chuyện làm như này nhóm chưa phải chậm mà này tới đó bị đó tới miền bành hà hà lư ấy dầm dầm ấy trong bọn đắng này tại còn đang thờ bị để hùn đông đó tới phụ để miền viện cho mỗi nhóm riêng hàng và chạy cái tia đó cái đó tranh tới đây hơi cầm lang cha mà chấm nuốt để nơi để muôn khi nhom tiền nó nghe nó có tự bắt đại tử đòi chứ nhom con là một chuyện thay thọ cài móp pi hùn đồng chân hói dùn rác còn một tật tuột và đào một tật tuột một lúc để mò
ខាងលើចាត់ចែងយ៉ាងម៉េចមិនដឹងទេតែគាត់ថាបូពាទៅទៅអត់លេងហើយសត្វទៅឃើញសត្វនេះដៃមកវិញហើយម៉េចនេះខ្លួនទៅគិតក្នុងចិត្តខ្លួនឯងទេតែមិនហ៊ានន lúc ban chấm riệp tăng bị bực mình là hốt máu thả cả plafdo bay chấm nón tăng bị hùn nấm máu dồn dạt nôn chia ban tập tu căn ca nêu cửa sung nắng trong năm còn mùa chật sập phẩm bấy là hốt đó Việt Nam châu chấm số thả môn pin nôn chia bàn làng chấm nu yun yat nu lốt đăng than nôn chia miền mộc nghĩa thừa vậy đấy nhầm sông lõi sông nôn đấy môn nôn chia từ châu từ tu khoa tây nơi trong một tí nắng xuống nó có chấm đăng đài đăng thà nôn kia chia cuốn to pi pol pot nên đăng nó kêu tham đăng khơi chỉ ai cả sai ấy thì tại hà thà một phiền để score để thời ca để khắc cái chỉ bạn cái chuyện khắc cái chỉ sầm pon ấy nó kêu gì vậy ai nhóm ban từ riết sâu từ riết ai không viện chăng chăng ai đăng ai score nó ọt đi rồi để đăng mối tiết cứ rương thà cọt nó chia cái nạ chân trai và đặc nạn chân trái nó có mình ban thì châu rùm vẹn riêng sâu đây đây là còn là một chụp cả ấy chẳng tất là tất ở khoản chùa nội kiến nó chia cả nạn chân trái nít đăng bàn còn đăng bàn à còn á cào pi lục đăng thà nội chia chia cả nạn chân trái lục mình đăng thà còn mình một nghề vậy sinh thì đăng tiền đấy tam để nhom đăng để đôi chia về mình bắt cọt chia bà đấy tại nhom còn là cả để đăng hay mình toàn click mà thằng đấy thà cọt tụm nang ở hàng sốp phì tại mình đăng kia cầm rạch nai cầm rạch nát còn mình lại chân trái nữa thì thà không lấy hàng sốp phì để đăng bàn còn đăng để mẹ tên ở khâm xa ai cha cái nó ăn miếng đập này tại cả nước sốp phiền đang kêu điệp trong nhưng mà nhưng mấy ăn đằng thế anh ấy về cả nghe bảo luật thao ba chỉ non nắng thì ông ăn vô ăn đằng này xong ông tê vào à con lúc đăng thế lúc ban thưa cả nghe bằng dây chỉ một tray tới đôi khi một tray thế nào còn bà đá lâu yên chết đăng dùng nôn đá xa xa hay cái đấy nông thôn Rajana sầm pon rồi bỏ cam bạch chi bạch chi thập tài nưng cái chai chi giang mấy lục miền man đằng khla đấy ở tiêu hạt hà miền bắc miền rạch ba miền ấy chẳng lục miền đằng khla đấy được anh này nhom càng nghe này nhom miền bắc du lịch chơi chơi tiếp vào lao mó để trong quá đăng thang ca chỉ non nó cái thằng miền nóng miền cài còn cái thằng nóng nó cứ thấy chu bạ chu ở đây sầm bòn để đặc cái thằng nẹt sầm bò ở nẹt mà hà chuyên sạt sạt nó cái thằng như đăng tờ riêng thứ ca nghe tam kỳ điệp trong trong tình trong bạn kỳ điệp trong nhưng mà như mà hà chuyên nó như thừa nên để đăng thang vẫn đang vừa ở đăng à giang mạch ở chơi chơi tiết ở thế có vì bị chúng khác cả nó còn đang tập bị chúng khác cái bị chúng này khá sầm quấn cái bị chúng sát này sầm quấn ai dưng ăn miên ấy phải chứ ăn bàn tôi bị chúng này
Nè con ra ca nghe ca nó nghe chàng hợp thị phạc. Khác phạc kì bà chung tới dương mà hát chốn dương. Nơi đời lây tới dương kích tờ rưu ca nghe bà dương đó. Vậy là chân rưu chung chơi khí rưu ai tờ rưu nắng chung ọt đắng. Ất đắng. Còn ta đắng trăm thà. Nguyên phạc chốn mê xung phuôn. Nâng chung chung mà hát chốn chung đắng ra ca nghe đại kì bà quốc áo chung thử. Tạm. Tại con ta đắng thà. Mà hát chốn nó mình miên tu nè ti ấy. Thông đông tỉ. Nghĩa để phạm chuẩn nó xung phuôn nó và cái chất tăng thả này thật tụ tu crom tu ở đây này như này nó ấy nó bằng nguyện bởi dưới chàng ta nó ạ nó vọt nó kì thật chìm hòa chuẩn sọt xa nó xong miền tệ với nó xong ạ con tăng bị lục chay nó sụn nụ tăng bị chạm cắm sụn cắt rồi hốt đờ bì nhá rồi hốt đờ khang đam đăng rót bà bên đi đấy lục tai từ dễ thà lục nôn chía chấm nô lục nè say yun yát chỉ rót mình trái cơ xuống cơ xuống bờ miên nưng áp rum nưng lục bà bì lúc nôn chia chỉ rót mình trầy cơ xuống cơ xuống khu sân ca bò miên nâng ọp rúm lúc đăng biết nâng bì nà mó rồi lúc lưu kì thái lúc thả tạm kì thế xong nô nếch xong hạ đôi chì đáp mình chúa và xuân nôn chia nhận được vinh và trong này để làm lại mất cái thân nôn chia thì niệm môi chầm nô và to và to để cái xuống cái lau mất hun nấm niệm tật tú khang cái xuống qua khusna nó qua làm miến dùn giát thì cái xuống ập rúm sặc sạ ập rúm đã đọ hun nấm tới dùn giát đấy tật tú pi đấy và châu này đã dùn giát ba hai ban nôn chía mò chân nút nồng nếm thở dùn da ắt khơi mà thôi cá nhưng khơi tận nôn chía nó còn mò chân nút đỏ ta chỉ ca mò tận tu đập xuống ấy nâng dòng mà tiếp theo cho bà xuống nôn tiếp theo đập toàn dồi sầm tu khiêm phải lục đập mình sầm nụ khiêm khiêm ai chờ lắm khiêm trăng su chấm đây khiêm trăng su thay che thà một rất một trai cả xuống khu sân ca nâng bò ra miên môn đồ bông hôn nâm. Bạn tọa máu dân giác còn miên bánh chôl ở đây cơ xuông khu sân ca nâng bò ra miên nâng thì môi nâng cơ xuông ọp rung vì mình này thay cơ xuông pi chôl thì môi hình chẳng ná. Và đoàn nôn chia mà căn cứ cơ xăn căn cơ xuông tầng pi nâng đài hình chẳng đấy. Bạn kêu mình khó thì căn cơ xuông chôl thì tầng pi nâng ná đôi dân giác chẳng ná. Hay bằng chẳng tế mình lấy tha lục nôn chía cót chia rót một trái cửa xuống bò ra miền khô sá hay nâng ọp rùm biết ní chỉ biết môi đã kỳ tình xê chỉ pháu ca chỉ ai cửa xa chỉ cửa đá xa nam thư bờ chốc lăng chỉ pháu ca rư có lục lư kỳ nì dê tò tò kỳ nì tì tại nôn chía tha nôn chía chỉ rót một trái nhưng xong trả lời nôn chia để màu đấy hỏi dùn ra từ mình nhé cứ dùn ra qua từ cục cống xuống qua đất đai mà còn được đất đai thì tại nôn chia quạt máu có mình miền ai cả xa nát trong bàn khơi thà nôn chia đang màu chỉ rộn tay cái xuống khu sân ca nó qua miền ấy ở miền thế tại còn đang thà cái xuống nó chỉ ở tây tạng cái xuống khu sân ca nó qua miền chả đã chấp pi để dùn giạt đọ trên thì mình hết khi nôn chia máu có không đi để áo nắng tại không biết ai cả xa na bàn khơi như mũi có cả tu thà quạt chia nhẹ thà tu khó trời khả năng ai pin ai cả xa để khi mà khơi ấy ở thế còn đang thà quạt một thà tu
ក្រសួងយើងចាស់មុនជាក្រសួងព័ត៌មាននិងឃោសនាការដែរអញ្ចឹងគាត់គិតថាគាត់មកតំណាងឲ្យក្រសួងហើយអានេះគិតតាមបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់រៀងខ្លួនទេនេះសូមខ្ញុំបន្តិចប៉ុណ្ណឹងបាទអរគុណច្រើនហើយលោកមិវីអស់សំណួរនៅឬក៏នៅសំណួរ Lần đầu tiên, xong mầm mầm ra hết ra ông kim ra miền panh hà mầm tay mầm tuổi, chim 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 The President has asked me to give an indication to the parties concerning our wish to hear oral argument on a particular matter. I am doing this because the communications have only recently arrived in Khmer and the President has not had a chance to consider them. The current situation is that Yeung Sari is unwell and remains hospitalized. The trial chamber is currently taking steps to obtain expert medical opinion concerning his diagnosis and prognosis. That is what the likely time period is going to be to enable him to recover. The trial chamber is very grateful to the Yeung Sari team's willingness to waive his right to participate, while certain witnesses give evidence. There is an immediate matter which highlights the longer-term issue that we cannot keep going just having some witnesses and not others. That would not be a very logical and useful way to proceed. And this has arisen in relation to witness 428, whom the Yeung Sari team initially indicated a willingness to waive the accused's right to participate. Defense team has now indicated that it wishes to revoke that waiver, and this, as I said, emphasizes the longer-term issue of how we are going to proceed from this point on. Obviously, it is the trial chamber's ultimate decision as to which witnesses we hear and in what order, but we will value the submissions of the parties concerning the more fundamental issue, and that is what steps we should now take to proceed with the trial. Now, I'm not going to put out any suggestions, any of the matters that the trial chamber have been discussing already, because we wish to have an open discussion on this matter. And I do note that very recently the Yeung Sari team has made a formal filing supported by the Khieu Samphan team. So obviously all parties are beginning to think through how we are going to proceed in the future. Therefore, the trial chamber has decided to hear oral argument in public on the various matters that Yeung Sari's illness bring to the fore. This will be scheduled after the completion of the hearing of the evidence in relation to this
witness, and subject to the President's agreement, probably preferably before the next paragraphs from the closing order are read that are relevant to this trial segment, or rather to trial 002/001. Now, the scheduling, the precise time that that argument might begin is a little unclear at the moment. It will begin as soon as the parties are ready after the conclusion of the evidence of this particular witness. President, I hope I've covered in general what you wished me to say. Xong, cậu chờ.